Tuwing Sunday morning, makakasama niyo kami para mag-enjoy sa mga kwento mula sa Bible. May kantahan at sayawan din. Kaya huwag kalimutan makinig every Sunday, 7:30 a.m. sa 1116 DXAS, your community radio. Mapapanood din ang Move Kids Radio sa ating official FB page and YouTube channel. Kita kits, mga ka-Move! Move Kids Radio! Merry Christmas. Yeah, Merry Christmas. Next. Hi. This is a little embarrassing, but I have this package, and I would like to... Does the package contain any hazardous materials? No. Explosives? No. Firearms? No. Alcoholic beverages? No, no, it's nothing like that. I put some gift certificates at a few local stores, a free dinner at a nice restaurant, and some homemade jams and jellies in here, and I would like to... Wait a minute. You're sending this package to Jesus Christ? What does he need gift certificates for? I hear he's got everything. What are you, some kind of lunatic? No, I wanted to... You don't even have an address on this box. I don't have time for this. I'm very busy. It doesn't have an address because this package is for you. What? I put Jesus' name on the box because that's who I'm giving it to. But I'm not Jesus. No, but Jesus said that when I do things to others, I do them to him. I figured if anyone could use a nice gift, it'd be someone working with the mail during Christmas. Merry Christmas. Thank you. Next. Another message from Lifeline Productions, located on the web at lifelinepro.com. Since 1948, the good news of Jesus Christ goes out to Filipinos across the islands and around the world through Far East Broadcasting Company Philippines. In Mega Manila through 702 DZAS AM, Agapay ng Sambayanan, and 98.7 DZFE FM, The Master's Touch. In Santiago City, Isabela, through 1143 DZMR AM, Missions Radio. Legazpi City, Albay, Care 104.3 Tiway FM, and Quezon, Palawan, 106.3 DZRK FM, Radyo Kapit Bisig. In Tacloban City, 97.5 DYFE FM, Unang Tugon ng Pamayanan. Bacolod City, 1233 DYVS AM, The Sweet Voice of Salvation. And Cebu City, Up 987 DYFR FM, Life Changing. In Cagayan de Oro City, 103.3, The New J, DXJL FM, your positive choice. Zamboanga City, 1116 DXAS AM, your community radio. Cotabato City, 106.9 DXGR FM, Radyo Gandingan. Koronadal City, 1062 DXKI AM, your friendly voice. Davao City, 1197 DXFE AM, The Good News Radio. And also through our online streams and mobile apps. FEBC Philippines. Until all have heard. 1116 DXAS, your community radio. Kasama sa araw-araw. Kakwentuhan, kaagapay, kaibigan, kabarangay. Ito ang radyo mo. 1116 DXAS, your community radio. 1116 DXAS, your community radio. Kayo ay nakikinig sa 1116 DXAS, your community radio, kasapi sa Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ahap adlaw, makamemon. Buenos días a todos. Maayong adlaw sa tanan. Magandang araw sa lahat. At mapia mapita, kabarangay. kamu, lanjal kamu, manga tuwan, manga dayang, manga kabarangay ku, maas taymanghud. Sama-sama kita ha Radyu sin Kawman. In pagkasi maawn, bang tapaawnun in paghatihi. Katan susa, gumaan, bang awn pagtulung-tabang. Minsan da kuman kabtangan, uyum iban kalangan, hipasaplag pa katan, katan bangsa. Aku Yuto Mubin, ini in program ta Radyu sin Kawman, lisag 10 iban tunga' pa lisag 12, Isnin pa Jumaat, dii ha 1116 DXAS, your community radio. DXAS 1116, de ustedes Radyo Komunidad. Magtulung-tabang, magkasi-lasa. Minsan bukun na hangkabangsa. Bangsa Islam atawa kan Christian, sama-sali da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday pandikal, magkabtangan sarta' magpasannyang sin kawman. Bang kawman masannyang, ukuyag in katan. Minsan ginisan bangsa bang ta ayun, biya' da man hangkalanggung. Magtulung-tabang, magkasi-lasa. Minsan bukun na hangkabangsa. Bangsa Badjaw, Tausug, Yakan, sama-sali da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday pandikal, magkabtangan sarta' magpasannyang sin kawman. Bang kawman masannyang, ukuyag in katan. Minsan ginisan bangsa bang ta, biya' da man hangkalanggung. Minsan ginisan bangsa bang ta ayun, biya' da man hangkalanggung. Minsan ginisan bangsa bang ta ayun, biya' da man hangkalanggung. DXAS 1116, de ustedes Radyo Komunidad. Time check, waktu ta, manga tuwan, manga dayang, lisag 10 na iban 37 minit ha maynaat ini, 10:37 in the morning. Buenos dias, Ciudad de Zamboanga. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sung kamu, lanjal kamu, yari na isab in programa ta Radyu sin Kawman, ha? Siyempre, marayaw malingkat pa rin in mahinaat ta, no? Especially labi na ha manga estudyante. Oh, ini, amun marayaw atawa malingkat da isab, no, in biya' manga ba'gu. amu laung niya manga idea, ha? Yaun minsan laung mu di' sila makapa-school. In, bang mu kita-kita unu isab malingkat din in amun kuwan niya, no? Amu in effect, in side effect niya ka, siyempre, di' na kita magsukay, magpamasahe, ha? Pero kaingatan mu hambuuk da isab manga natali' ku, no? Amu yan isab in disadvantage bang kita daran early, ha? Siyempre, ikaw, no, temprano tuud anda na eskwela, kabar el announcement alas 6, no? Ini mahigit. Pero in importante, safe, di ba? Safety first, no? Kita mu isab, yaun, no, manusiya' kita, siyempre, hindi man yan pwede, tao lang din, no? Hindi man yan pwede na pangunahan mu. Ka, hindi porket laung niya amun ini okay lang in, bukun da mabasag, no? Kasi, awn kita manga pagkarungugan na, mayta' tuud mu bin, no? Bang laung niya mag-suspend sin class, ba, bukun da tuud mabasag atawa makuan in ulan, ini, yadtu nga, di' ta kaingatan. Pero malingkat na, amun, bang isab manjari mu, unahun na. Di ba? Amun, unahan mu na yung safety first, no? Amun, in paghali, at least, di ba, makahali marayaw in pangatayan ta, kasi hikaisa niya, at least in manga bata', safe sila. Yan sila ha bay, no? Amun, di' na kita magkahunitan pa maglawag, di' na kita kahunitan mag-apas, mag-urul, no? So, okay na rin yan. In importante, amun laung niya manga ba'gu ini estratehiya, iban bukun yan laung ta hat manga ba'gu strategy, pero amun laung niya inflexibility. Ha, hati niya sin flexibility ini, amun maka-adjust kita, ini makahati kita, no, kahatihan ta in kahalan, in situation, in mahalga' didtu, amun in maksud, masi pa rin, no? Siyempre, pag ikaw ay estudyante, yung lesson, yung klase, eh, wala man tayo sa classroom, pero laung niya, amun mag-review sin manga, di ba, mag-review sin manga lesson, mag-review sin manga topic, no? Basahun in manga kaibanan manga topic yan, no? Ayaw sadja hikuan. Ini, ayaw sadja hisulat ubus tawun, no? Malingkat hi-review pa rin. So, at least, di ba, salute kita isab, yaun ha, dii ha, ini local government, no, unit sin Zamboanga City, no, ha City of Zamboanga. Ayan, ha initiative isab sin Mayor, amun advance na, no, para kuwan na lang, para kalmado lang kita. Pero misan biya' isab, manga kabarangay, no? Kamusta kamu ha mahinaat ini, ha adlaw ini, adlaw, unu adlaw kita bihaun? Salasa, ayan, no? Petsa 25. Yari, hiyutu mu bini isab in kabarangay in umabay tumambay isab ha lawm sin hangkajam iban tunga' yaun sampay gana-gana palisa 12. Nakapagpangahawa, nakapagkahawa na ba sila kamu duun? Ini, subay, di' kompleto, no? Hindi kompleto el día si no hay kahawa. Ba'gu kuwan ta yan, no? Ba'gu, unu pagtawag nila yaun, na expression, no? Tiyan kita nuevo sayings ara aki na programa, no? Hindi kompleto el día si no hay kahawa. Alright, siyempre, pa manga kabarangay isab, no, duun ha Cebu da, malayu', masuuk isab, no, kamusta kamu isab, manga tuwan, manga dayang, ha suku isab sin amun pagkaabutan sin tingug ulangig sin program, sin signal natu' taniyu. Siyempre, muna-muna niya isab duun ha, didtu kita ha pinaka-last yadtu, sa, no, ha shoreline sin Sabah, Malaysia. Salamat pagi, kamusta? Duun sa manga Taganak, no, ha Turtle Island, duun ha Tawi-Tawi, no, amun okay pa ba in datung sin signal ta mawn, kasi bang bukun na okay, ini, bisitahun ta. No, bisitahun ta isab in mawn pa Tawi-Tawi, duun isab ha, ini ha manga island, no, ha Bongao. Ayan, labi na ha Sibutu, di ba, no? Ha Simunul, duun ha Sitangkay, no? Yan, mabaya' ku yan bisitahun. Ayan, kalu kita ba manga paagarun, paagarun kita isab sin manga shoutout. Good morning po, buenas, duun isab ha manga kapuwersa, no? Puwersa Naval. Oo, yan, ha. Iban sin manga ini sila din, ha manga ha Sulu isab, no? Sulu, Basilan, ha, yan duun ha manga Sulu province, ini ha manga municipalities isab, no? 19 municipalities. Yan, siyempre, duun ha Basilan, Ayan, good morning, marayaw, assalamu alaykum isab, no, kaniyu katan duun ha Marang-Marang Island. Kamusta, no? Kamusta in Marang-Marang Island? Hambuuk isab hula' di' kalupahan. No, siyempre, ha katan na rin, no, Lamitan, ha mga kabarangay, no, sa mga nakikinig po dito sa 1116 DXAS, your community radio. Magbalik aku, Hito Mubin. In amuna umabay tumambay umiban kaniyu isab in anak taymanghud pangtungud. Okay, siyempre, di' na kita isab magpahaba', no? Adlaw Salasa, ayan, no? Tanda' sab sin kasi iban lasa, yari kita amu natipun, amu laung niya nag-iimun-imun isab, no? Nagmumuni-muni, ha? Kamu ba? Awn pa ba pagmuni-munihan natu' taniyu, ha? Ini kabii, ulan-ulan, no? Hangkan na nga, yadtu, hambuuk ha manga pagsarang-sukulan ta isab, di ba? Sambat ku nga, ini early pa, kaina, no? Amun ha topic ta. Na in problema kasi bang balik-balik siya, subay tuud, subay mu tuud siya analyze-un, subay mu siya tuud taliun, amun bang manjari, awn tuud, no, tiyan na kita kosa nisisita kambya, na di' atun estratehiya, no, ha strategy, ha pagparakan ta sin unu-unu, ini subay awn isab, amu laung niya kambyahun, no, subay isab awn gantian, bang isab laung niya in problema, balik-balik lang. Ha, yaun, diyungug ku isab, no, announcement yadtu, di kasi ha flyover, di ha Santa Cruz. Ha, yaun, inut-inut bang mag-ulan, ini magtaas magtuy in tubig. So, diyungug ku isab, kita' ku in post atawa in update sin mayor di ha Zamboanga na awn na budget kunu' parayaw, no, parayawun in amun manga lugar na balik-balik ba, no? Amun manga, siyempre, ha Tugbungan, diyungug ta da isab in manga plano. Duun ha manga Baliwasan, no? Duun ha manga San Jose Gusu. Oo, sana isab ba, mabaya' ta kakitaan. Kaya tamu in amun makakuyagan kita. Di ba, no? Sino ba naman? Oo, amun di' laung ta kuyagan. Hisiyu ba isab in tau? Ha? Bang in amun laung ta simple atawa malaggu' problema ta, amun ma-solve. Ha? Ayaw pa ka laung ta, di' na kita magpalayu' yaun, di' ka na magpalaki talaga, no? Amun cellphone mu sadja magkangi', ubus maparayaw, mag-okay siya, kagantian piyesa, magbalik in, mausal mu siya magbalik. Di ba, dugaing da isab in yung laung niya pakiramdam. Dugaing da isab in parasahan, ini bang amun, in unu-unu manga nagkakangi', atawa mismo, no, amu laung ta, awn manga piyagsaggaan, awn manga way piyaghatihan, nasulut kamu, no, nara sin amun nakapagbichara, nakapagharap sila, no, nakapagharap kita, nakapag ini maapi, di ba, nagpatibaba kita, nasulut, di ba, marayaw parasahan, in unu-unu, laung ta, kangi', in unu-unu laung niya, ha, ini madayaw ta. Dugaing in parasahan bang siya na-settle atawa na-solve, ha, in problema. Hangkan na isab ba, manga tuwan, manga dayang, ha adlaw ini, yari na isab kita. Amun pag-istoryahan na isab in manga maniyu-tiyu, manahut-nahut isab laung na, no, manga problema, atawa ini bukun siya problema, unu ba? Manga pamintangan, no, labi na isab adlaw pa adlaw yari kita kiyaulungan sin Tuhan, dirihilan isab kabuhi' na hambuuk, no? Ini awn aku nabasa yadtu kaina mahinaat laung niya, hambuuk na isab kita ha manga napi' sin Tuhan, kiyarihilan isab laung niya kabuhi' ha adlaw yan, no? Adlaw ini. Di ba? Minsan, no, parang mapaisip tayo ba? Mapapaisip ka. Kabii nga, matug na lang, no, matug na kuman aku. Awn aku kita' na nara pa hospital, no, kakilahan ku na nara pa hospital. Amun manga biya' yadtu waktu, no, makapangasubu kita, mayta' siya, bukun aku, no? Amun, sa' ini isab, siyempre, di' mabugtu' didtu in pangasubu. Amun kasugpatan mu isab siya sin pagsarang-sukul na, magsukul isab Tuhan, no, na ini marayaw pa rin isab, way isab manga naunu, way isab manga nagmula, no, kasi kabii ulan-ulan, no, basa-basa isab in manga indan, no, ubus, in pagparakan ta isab, no, mahunit, kahunitan kita. Inday ku kamu, no, aku kahunitan na aku bang dum, magsasakatan, ini magmotor, atawa ini, di' ku sa magpanaw, okay pa, pero amu, di ba, kahunitan na aku misan awn ilaw, no? Mahunit na bang dum. So, hangkan dati, awn pagbutangun ha LTO, bang kaw yari pa manga nagdurungug, no, pa manga bata', nagpaplano, manga magkawa' lisensya. Oo, awn ti yan, no? Awn laung niya pang daytime driving, hati niya adlaw sadja kaw pwede mag-drive, atawa adlaw, di ba, no, during umaga ay okay ka mag-drive, pero pag gabi, awn laung niya amun nighttime driving, awn kaibanan, di' na kaya mag-drive bang dum. Pero, di ba, minsan karungugan ta in taga problema tuud amun bang dum kasi tigidlum, ha? So, sana isab yan din in hambuuk ha manga kuwan ta, ini panawag-tawag, no, na malingkat din lawagan atawa solusyunan in amun manga street light. Sana, no, sana isab kasi malaking tulung yun, no, grande kay ayuda para na manga motorista, no, amun duun ha manga lugar ini, ha, hawnu-hawnu ba kamu, hawnu kamu manga nakalabay? Ayan, way na ilaw. Ha? Oo, di ba, awn yan manga lugar na way kita kuwan, way kita tantu street light. So, malingkat sana, no, matutukan, karihilan yan isab laung ta kuwan, atensyon atawa solusyon para malaggu' tabang din yadtu, no, grande ayuda ta mingkil na manga, akil mahina na, no, mahina ba el kuwan, no, mahina na in mata, bukun na tuud klaro bang tigidlum atawa bang dum mag-drive, no? Kasi kuwan na, no? Medyo awn na diperensya. Aku number one didtu. Inday ku kamu, pero yan ha, hangkan na ti awn pagbutangun ha lisensya na. Bang awn daytime, awn nighttime. So, bang kamu alanganin mag-drive dum na tuud na early, no, temprano. Ayaw na magparum tuud para at least klaro pa in lalabayan. Alright, so yadtu isab ba, manga tuwan, manga dayang, no, amun ini awn na sa kita ba'gu topic atawa awn na isab kita ba'gu laung niya malingkat marayaw pag-istoryahan. So, bang kamu isab biya' manga yan na nakamonitor biya' yaun, sa'bu laung ta biya' manga himuhun daw-daw Tandawan, timplahi na kita kahawag ha katasan, pa manga sila isab natutug yan duun, ha, natutug pa, bati' na kamu isab manga tuwan, manga dayang, yari kita isab, no? Amun mamus da isab. Oo, musan ta isab, in amun hangkajam iban tunga' sin time niyu, sin waktu. Oo, ini bang kamu isab manga taga-load, atawa mabaya' laung ta mag-text, yari in cellphone number ta, 0916-296-6625, atawa isab duun ha Facebook account, no, 1116 DXAS, your community radio. Okay, siyempre isab ba, ha adlaw ini, no, amun awn kita hambuuk na sa topic. No, amu laung niya, unu, para kaymu sadja isab, ikaw, no, kita mismo nagdurungug bihaun, kabi na naasubu ini, no, na-interview kami kabi. Laung niya, unu ba tuud in pinaka, no, pinaka, no? Bang laung niya, bang kaw asubuhun, unu in hambuuk ha manga kapanyapan awn kita biya' yaun, no? Siguru pa manga tau, depende na, no? Awn kita manga panyap na personal atawa ini usual, in pangasubu laung niya, ha manga panyap yan, hawnu atawa unu in pinakaimportante para kaymu? Kaw sa bagayud na didtu yung manga galamitun, ano, sa manga gamit mo ngayon, isa lang. Mahunit yadtu, ha? O sige, dihilan ta na manga tres, tu taud niya. Unu in manga maiyan mu na importante iban mahalga' para kaymu? Kasi, in bunnal niya, no, ini minsan mataud in panyap ta, bang mu kita-kitaun, pila ra isab in pag-usalun ta. Bukun, di' ta isab siya mausal katan. Ha? Hangkan na nga yadtu awn hambuuk adlaw, ini, di ba, bang awn yan manga tinda atawa manga shop, magpasukay manga badju', ha? Amun magpa-rent sin manga badju'. Kasi, bunnal da isab, no? Awn kasi manga badju' na bukun ta, amun di' ta mausal, di' ta siya mausal adlaw-adlaw, Ubus bang kita mami, atawa bang ta bihun isab, makaminsan mura usalun, ini mahalga'. Mahalga' mu isab ini, ubus mahang mura magkausal, mas mataud pa in time niya ha taw-an, mas magkangi' pa siya ha, hindi ku sa bang magkangi' ba kaniyu, no? Pero, di ba, manjari siya magkangi' ha taw-an, dayng sin amun pag-usalun. So, amu laung niya, mas malingkat pa, kita' mu isab, makaminsan mu laung niya usalun, sukayan mu, bayaran mu laung niya 300 atawa 400. Oo, sa' makaminsan mu sa usalun. Ini, bang ku'nu magbalik, di' mu pa kaingatan. So, hangkan na in pangasubu biya' yaun, no, katu', amu laung niya, ini, ha panyap mu, ha manga kapanyapan mu biya' yaun. Ha? Unu in, amun maiyan mu isab nung para kaymu, unu in pinakamahalga' para kaymu biya' yaun. Di ba? No? Mahunit. Hangkan na nga laung pa di sulit ba na hipagganti' mu laung niya in manga kapanyapan yan. Ini ha manga ha kabuhi' ta? Langug-langug ini, no, pagkarungugan niya, atawa pagkarungugan ta laung niya. Manjari mu laung niya hidagang laung niya in kidney mu, pami mu laung niya cellphone. Ha? Di ba? Ini, pero langug-langug yadtu, ha, ayaw niyu hinanga. Di ba? Pero pagkarungugan ta yadtu, hangkan na isab, ini ha manga tau kiyaoperahan, no? Ini aku, hambuuk isab ha manga pasyente. Kiyaoperahan aku, ha, ubus awn inig ha, amun kuwan yan, unu yan, no? Appendix. Di ba? Appendicitis. Kuwan siya, ini daran ta pagkarungugan, no, mataud isab manga magkahinang pasyente sin amun sakit yan. Pero kita' mu, sampay pa adlaw ini, inday ku sa kaibanan, na, di' ku din alam pa ha manga kaibanan. Pero aku sampay pa adlaw ini, masi ku siya pagkatumtuman, atawa masi ku siya magkatali, na awn dii ha lawm sin part sin baran ku, inig. Ha? Inday ku, biya' yadtu ba? Biya' yadtu ba in parasahan atawa in feeling sin manga kiyaoperahan? Kayu, no? Amun manga nakalabay, siyempre, yadtu isab laung ta, manga minor, kuwan, minor operation yadtu. Pero awn manga kaibanan, di ba, manga kuwan tuud, ini major operation, ha? Oo. Kaingatan ku, ha, manga, ini, unu in pagtawag nila amun bang mag-anak, CS, no? Manga cesarean, di ba? Maka-explain da isab sila yan, no? Bang ini dugaing da isab in biya' feeling atawa in biya' parasahan nila. Kasi after, pag-ubus nila kiyaoperahan, ha? Hati niya biya' awn pali, awn biya', awn ba biya' nahibal, ha? Ini ha baran ta. So, in pangasubu biya' yaun laung niya, no, amun, sulit ba? Ha? Hipagganti' mu in kabuhi', in baran, hipagganti' mu in manga tau kalasahan, atawa hipagganti' mu laung niya in kahanungan iban sin kasannyangan ha manga kapanyapan. Ha? Hat manga kapanyapan lang, no? Yung, alam mu, ini, iyan in manga kasabunnalan niya, no? Atawa in simple, maniyu-tiyu, no? Amun di' ta pagkasayuhan. Kaya tamu bang ba'gu in hambuuk panyap, no? Ba'gu in cellphone, ha? Ba'gu in sapatos, ba'gu in amun laung niya appliances. Grabe, di ba? Hisiyu isab tau, no? Sino ba naman amun laung niya hindi laung ta kuyagan, no? Sino ba naman ang hindi na matutuwa, ah? Siyempre, amun yaun mu na, kaulinan mu na, amun tagna' naka-display lang ha samin, atawa naka-display sadja ha tinda, ubus biya' yaun, no? Hawak-hawak mu na, siyempre, iba yung saya. Sa' dihilan mu sadja yan hangkapitu, no? Ilang linggo lang, atawa pila bulan sadja. Dugaing na in istorya. Dugaing na in story, ha? Awn itu hambuuk tau, no? Ba'gu, dihilan siya, atawa nakabi siya ba'gu sasakatan. Pag-ubus, siyempre, no? Ikaw kunu', pa manga nagdurungug, di ba? Siguro awn manga ba'gu sasakatan duun, ba'gu sasakatan niya. Pag-ubus, ini yusal. Siyempre, piyarakan, no? Piyarakan in sasakatan, malayu', biyahe. Malaul, ini nakauwi' na, harap na muwi', malaul. Sobra. Makaru'. So, ha, amun hikuan da kuman, amu laung niya hi-park da kuman, no? Para asya lang entra na kasa, na garage. Amu yan da isab ba, tuy, no? Hambuuk da isab patumtum katu'taniyu. Kaya amu ini standard, ha? Yaun. Di katu' ha Zamboanga City, actually, ini inut-inut na yan, kiyukuan sin parinta. Amun bang kita mamisasakatan, atawa bang kaw laung niya magsasakatan, hambuuk ha manga ini subay mu unahun, no? Amun dihilan mu tuud laung niya priority, subay, amun hawnu mu hibutang, di ba? Hawnu mu hibutang in sakatan atawa in panyap. Iban, di ba, panyap mu yan, kapanyapan ta. In kapanyapan ta, laung pa nga sin manga kamaumaasan ta, no? Tagna' bata'-bata' pa kita. Akil kuwan daw bata' pa. Panyap mu, gamit mu yan. So, ini, siguru, ha kaibanan isab, awn magmumumus sin panyap nila. Pero bang kita, ikaw, iban sin aku, panyap mu, linis mu, tagu' mu. Ha, ikaw subay in magmumus, ikaw subay in magtau, bukun mu hiasa pa dugaing tau. Biya' da isab, siyempre, bang kaw awn sasakatan. Ha, bang kita awn, yari isab, no, bukun man para ha katan, pero pa manga nagdurungug isab katu'taniyu, kuwan hadja, maniyu-tiyu' laung ta pagpatumtum sadja, no. Awn pa, awn sasakatan mu. Okay, way problema, malingkat yadtu. In pangasubu, hawnu mu hibutang, panyap mu yan. Kapanyapan mu, no, hawnu mu siya hibutang. Hibutang mu siya ha guwa', hibutang mu siya higagdan. Ini, kaingatan ta, no, hibutang ta na. Siguru laung niya ha pikilan ta, kita in nagbabayad kita laung niya tax. Correct yadtu isab. Pero ini nagbabayad kita tax, hinangan kita isab laung niya nung manga sidewalk, para isab yan ha katan, para isab mausal, para awn lalabayan. Na biya' yaun di' na kalabayan, kasi nga mayta' yan na in manga panyap ta, no? Yung mga gamit natin na ini, nandyan ha kuwan, yan ha manga hadan, ha lalabayan. So, ini medyo awn diperensya, no? Tiene poco problema. Hangkan na nga, hambuuk ha manga standard, laung pa nila, bang kaw mamisasakatan, unahun mu muna, bang hawnu mu hibutang. No, hikaruwa yadtu na, di ba, maluhay na. Maluhay na. Ha? Biya' da ba yan sin amun mamikaw cellphone? Okay, hibutang ta lang, mamikaw cellphone. Ha? Labi na, awn, inday ku ha kaibanan, no? Pero awn biya' yaun manga brand sin manga cellphone. Ha? Bang kaw mami, wayruun charger. Way charger niya. Ha? So, ini budgetan mu, hibutang ta na, budgetan mu, mamikaw cellphone laung niya manga 30,000 atawa 20,000. So, piyagtipunan niya yadtu, no? Inipun mu yun. Tipun mu yadtu 20,000. Namikaw cellphone. Ubus, pagbi mu sin cellphone, pag-ukab mu sin labban, pag-ukab mu ha lawm, wayruun charger. Ubus, in halga' pa sin charger, 2,000. Ha? Atawa one five. Di ba, mahal ka? No? Ini, so bihaun, di ba, bang kaw laung na mami cellphone, ayaw mu sadja taliun hat in cellphone, no? Taliun mu na isab subay sampay in, unu? In charger. Ha, subay taliun mu rin in charger. Kasi mayta', di ba? Misan aku taga malingkat cellphone, bang sige isab lowbat. Ha? Na-gets mu yadtu bagay, biya' yadtu da isab sapantun niya, no? Ini awn nga sasakatan, pero wayruun na isab hawnu ta hibutang. Mahunit, mahunit, no? Awn aku story isab ini, oh, kaina pa ku automobile nag-story, ha. Ini, awn pa ku hambuuk story. Mabaya', no, awn ini duwa magtiyaun, mabaya' tuud sila magsasakatan. Malugay na, no? Malugay na tahun. Kasi ini malayu' in hula' nila, no, in lugar nila, in bay, hawnu sila nakabutang, ubus papaghinangan, ubus sige-sige mag-ulan. No, sige-sige mag-ulan didtu ha lugar nila. So, kahunitan tuud sila, no, magpahinang. Ubus na siyempre, ha, sambat pa nga, no, in mas magastu, ha, magsukay dayn sin amun laung niya taga personal kita kuwan, ini sakatan. Mabaya' tuud sila mami four wheels. Mabaya', unu ba yan? Kotse. Mabaya' tuud sila mami sasakatan. Karita. Karigat sila kumpra karita. Kita' mu in karita, unu, kotse. Kotse yan, ha? So, in problema, in dan harap madtu pa bay nila, you know, iskinita. So, ikaw kunu' kati, ubus, in layu' niya manga Siguro manga ini 100, bukun sa manga 300 meters atawa pila ba? Pila kilometro, o pila metro. Malayu', medyo malayu' siya pa guwa'. So, ini makiput. Makiput siya, no? Masikip talaga in daanan. Na, di' makasud. Minsan mari tungaun mu in kuwan. Minsan mu tungaun in sakatan, di' pa rin magkasya tuud. Di' ba, siya ini bakil na? Awn ba biyadtu? Awn ba biyadtu klase sa sakatan na pwede mu siyang i-slice? Unu ba in pagtawag kaniya, no? Parang biya' sa transformer na pwede mu siya i-assemble, disassemble. Wayruun, siyempre, no? So, yadtu in hambuuk ha kuwan, yadtu in hambuuk ha manga isab medyo awn diperensya atawa awn problema na bang siya mami sasakatan, no, kapag bibili siya or kumprali kuwan, kotse, no sabi li onde pone. Di' niya kiyatan bang hawnu niya hi-park, hawnu niya hibutang, no? So, iban malayu' pa guwa' isab na, di ba? Bukun, kulang, no? Ini, inday ku sa ha sila, no, ha kaibanan, pero, di ba? Biya' kulang, biya' bukun masannyang in pikilan. Bukun masannyang in pikilan ta, no, siyempre, yadtu in panyap mu ha guwa'. Ha? Di', biya', inday ku bang makatug ba kita marayaw? Siguro bang isab in kaibanan, ini, way da isab problema kanila, no? Ini, mamiman kita magbalik ku tumubin, bang sawpama magkangi' in sakatan, kumpra lang kita uli nuevo, na isab problema. Ha, bang, siguro, bang awn biyadtu kaibanan, no? Pero, di ba? Ini, medyo mahunit in kuwan, ha? In kahalan, no? Medyo mahirap in sitwasyon. So, ini, hawpun ta in istorya, nag-transfer na sila bay, ubus, awn dihil kanila ba'gu bay, no? Ini nag-transfer sila. Pag-transfer nila, awn isab kakilahan nila, malugay na din, bagay nila, no? Sung na tumulak pa dugaing hula'. No, parang, ano bang tawag nila? Mag-migrate. Oo, no, madtu na biya' pa Canada. So, ini, tiyali' nila, bang kansiyu nila manjari, biya' na ba siya hipangdihil, sa', siyempre, biya', inamun palabas laung niya hidagang, no? Pero diyagang tuud kanila, laung pa sin bagay niya. Kasi way na mag-usal, no? Iban baka magkangi' lang ha tawhan, na malingkat pa ini kaniyu na. Oo. Na laung isab sin amun duwa magtiyaun, laung niya, biyari namu', way pa kami sin hipamayad, way pa kami budget. Laung niya, okay ra. Ha, basta duun na kaniyu yan, no? In pagbayad, depende na. Okay, okay ra yan, ha? Okay, way ra kuwan, way ra sala' niya, way ra problema. Sige, sige lang. So, hawpun ta in istorya, yaun na, awn na sila sasakatan. Ubus, hambuuk adlaw, sa'bu sila naglilingkud-lingkud, na, natali' nila, no, kiyatumtuman nila bigla'. Na hangkan natu' kita way dihilan sasakatan, amun didtu pa kita nakabutang tagna' ha iskinita yadtu, ha makiput lalabayan. Kasi wayruun, unu, wayruun hawnu ta hibutang, hawnu ta hi-park, wayruun lugar. Biya' yaun, amun biya', ini bay isab piyangdihil kanila, dihilan sila bay, dihilan pa sila sasakatan. Sana all. Ha? Biya' yan isab, no, in ulung sin Tuhan, awn waktu ha kabuhi' ta, na di' ta, amun laung niya unexpected ba, no? Sorpresa. Ha? Yaun, so, ini, bigla' nila na kiyatumtuman. Correct isab tuud, no? Bukun pa tuud, hangkan awn sila pagtawagun, di ba? Ce n'è tempo, pati ce n'è dia, para na todo, no? Para sa lahat. Ha? Awn tuud yan waktu, awn tuud adlaw, ini dumatung da, in biya' manga iyaangan-angan, in manga piyapangayu' isab sin pangatayan, no, atawa sin manga sambahayang sin duwaa ta, tantu dumatung yan. Kasi mayta', wayruun laung niya biyahe, in di' laung niya dumunggu', di ba? Way kappal na minsan pa biya' diin in amun laung niya, in panaw laung niya bukun malayu' sa' malugay. Ha? Grabe, no? Hangkan na bang ku i-play ta kalangan yadtu gana-gana, no? Grabe, bang ku pagkarungugan in kalangan yadtu, grabe in lawm sin amun maana, in unud sin kalangan, di ba? In panaw mu laung niya bukun malayu' sa' malugay. Ha? Hati niya, unu in hati niya yadtu, no? Minsan siguro, amun, Siguru malallay in kuwan, malallay in dagan, no? Atawa mataud in hahapitan, kaya malugay. So, yadtu na, balik na yadtu ha duwa mag-asawa yadtu, kiyatumtuman nila. Amun sin manga waktu mabaya' na tuud sila magsasakatan, way sila dihilan. Kasi nga mayta', hawnu mu hibutang? No, wayruun pagbubutangan, di' mu mamumus marayaw. So, Yuna, unu in Yuna dihil kanila, no? Hawnu nila hibutang in sasakatan. Biya' yaun, awn na pagbubutangan, awn na garahe, ampa dimatung. So, biya' yadtu siya. Biya' yadtu siya amun ini in hambuuk ha manga laung ta marihil isab maniyu'-tiyu' patumtum kātu'niyu. Sa' yari in pangasubu laung niya, no, unu in mas mahalga' para kaymu? In kapannyapan atawa in kabuhi' iban sin amun laung ta, iban sin manga tau laung niya, no? Amun kalasahan ta, no? Hawnu kaw ha duwa? Kasi laung niya mayta', di' ba, bang awn na pannyap, no? Awn ba'gu cellphone, awn ba'gu sapatos, awn ba'gu badju'. Sa' bang yan kiyauli na muna, ini, biya', oo, siyempre makuyag kita. Sa' dihilan mu sadja hangkapitu, hangkabulan, atawa minsan laung ta hibutang mu hangkatahun. Dugaing na yan in story. Ha? Dugaing na laung niya in amun, in halga' niya. Oo. Kaina mahinat, awn aku kita', no? In halga' sin cellphone niya yadtu siguru. Cellphone ini isab. Cellphone ba yadtu? O, diyagang niya 60,000. Ha manga nagdurungug siguru, no? Yaun. Aw, mari, manga kaibanan, iban, di' ta isab, no? Bukun sibu'-sibu'. Siyempre, bukun sibu'-sibu' in dagan sin pikilan ta. Pero bang kaw asubuhun mari, ikaw, biya' yaun nagdurungug. Bang kaw dihilan cellphone, halga' 90,000 atawa 60,000. Siyempre, ha? Kawaun mu atawa di'? Siyempre, in answer mu yan, kawaun. Automatic, sa' kasi kita dayun utubin, no? Yes, pila yadtu? 70,000 pesos, no? Kawaun ta. Kabarbende lang yu. Ha? Hidagang mu. Sulay ba? No? Siguru, ini, di' mu man laung ta, amu hidagang tuud, pero sulaya mu sadja. Ha? Ingatun mu bang pila in halga' sin hambuuk pannyap, no? So, yari in kuwan ta example atawa in experiment natu' taniyu, no? Ini lawag, panglawag kaw, ini pannyap, ini awn kaw biya' yaun, na siguru, yan na, no? Lawag kaw, ini, maghanap ka ng gamit mo dyan na ma-consider mo na pinakamahalga', no? Yung pinakamahal na gamit mo na meron ka dyan. Bang kaw nakalawag na, bang mu kiyabatukan na, no? Awn na kaw duun ini manga tiyataw-taw yaun. Ini, yari in second kuwan ku, amun testingan ta. Unu in hinangun, hi-post mu online, sulayan mu lang, no? So, sawpama bini mu yan siya 20,000 atawa 15,000. Ha, amu yadtu in pinakamahalga', atawa 10,000, hibutang ta na. O, 10,000. Ubus, ini, sulayan mu lang, no, hikuan, hi-post. Ha, di ba usu man biya' yaun, no? Amun mag-post laung niya ha social media. Yung nagpo-post tayo sa social media, sa marketplace. Sulayan mu, hidagang mu, butangan mu didtu, amun price-an mu. Ha, siguru bang 10,000 mu bini, hidagang mu siya manga 9,000. Kitaun ta lang. Kitaun ta sadja sa bang awn mami. Ha, 9,000. Kasi mayta', arakala' kublaan pa kita. No, kublaan pa kaw sin halga' niya. Bini mu 10,000, bihun da kuman yan sin tau, ini, depende sa bahalugay niya, no? So, hibutang ta 10,000, bihun da kuman yan sin tau, marayaw laung ta manga 6,000 atawa 5,000. Bang isab way pa imabut tahun. Pero bang yan malugay na, tiyahunan na, misan pa yan laung ta dagbus ba'gu. Ha? Laung pa sin tau na malugay na yan. Malugay na. Kasi mayta', ha pikilan sin tau, minsan pa yan laung niya iyanun mu, mahang mu ra pag-usalun. Pero most of the time, no, amun matali ta, malugay na, pila tahun na, 5 tahun na, iyanun mu aku, bukun mu daran-daran pag-usalun, malugay na yan. Magbaba' in unu, magbaba' in halga' niya. In presyo, hindi na katulad ng una, no? Amun, awn nga time yadtu nga, no? Minsan tunga', bang bini mu 10,000, hidagang mu, bihun da kuman sin tau, 5,000. Minsan laung niya kalahati, minsan mas mababa pa. Hangkan na nga, no? Laung pa di, yari laung in reality, amu in kasabunnalan, amun laung ta pangannal ta, ini mahalga' na siya. Ha? Kasi biya' kaina yadtu, ha? Ini siguru manga bini nila yadtu, manga 90,000. Cellphone. 9,000. Mus biya' yaun kita' ku diyakang, no? 60,000. Yari, kuwan lang, pangasubu isab. Iban reality sadja, no? Bukun, di' kita isab mabiya' laung ta, no? Amun matawag kita munapik atawa plastic, no? Atawa hipokrito. Pero pangasubu lang, no? Mabilisang tanung lang, 60,000. Adlaw ini, cellphone, dagangan kaw. Bihun mu? Bihun mu? Pangasubu lang, no? Pangasubu ta sadja. Ha? Bibilhin mo ba? May magbenta sa'yo ngayon agad. Agad-agad, no? 50,000. 50,000. Cellphone. Hidagang kaymu. Ha? Mawn kaymu pa bay. Ha? Kumuku'. Kakatuk sa'yo. Hello, bossing. Awn cellphone di, dagang ku kaymu. 50,000. Ha? Bihun mu? Bihun mu magtuy? Pangasubu lang, no? Pangasubu sadja isab. Okay, lisangan pa ta isab, iban pa ta 4 minit ha maynaat ini. Magbalik pa in program ta Radyo sin Kawman isab. Siyempre, di ra yan ha 1116 DXAS, your community radio. Yari lang ta manga pila kalangan muna, no? Yadtu isab in pangasubu, ha? Pa, bihun mu atawa di'? Yan. Kasi malingkat, ha? Amun answeran ta isab yan pagbalik gana-gana. Standby, steady, manga tuwan, manga dayang, sa'bu kamu sa manga nagkakahawa-kawa, yari, ha? Kumaun kita spaghetti. O, magsukul isab ha nagdihil, no? Atawa nagpara isab mari pa station, no? In problema, way diin manga iban ta. Oo, wala kayong dito. Wala, way kamu diin, no? Wala kayu dito sa opisina. Awn kuwan, ha? Awn spaghetti. Oo, spaghetti, pero pa kuwan lang ito. Unu ini, spaghetti pataas, pataas lang ini, bukun pababa'. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Comunidad. Serbisyo Publikong Aksyon ng Ang landslide o pagguho ng lupa ay dulot ng malakas o tuloy-tuloy na pag-ulan o paglindol. Kadalasan itong nagaganap nang walang babala. Para manatiling ligtas, narito ang mga dapat tandaan. Iwasan ang mga lugar na tinukoy na mapanganib o landslide hazard area. Iwasan ding magtayo ng anumang istruktura sa mga lugar na ito. Alamin ang sistema ng paglikas sa komunidad para sa mga sitwasyon ng landslide. Maging alerto sa mga babala ng kalamidad sa inyong komunidad upang agad na makatugon dito. Maghanda ng emergency kit. Laman nito ang mga pagkaing di agad nasisira, first aid kit, flashlight at ekstrang baterya, tubig at ilang mga damit. Sumunod sa utos o payo ng otoridad na lumikas sa inyong lugar kung ito ay isang landslide hazard. Sa panahon ng bagyo at sakuna, iba pa rin ang alisto at handa. Paalalang hatid ng himpilan ng Far East Broadcasting Company Philippines. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Siyulan ku in ngan mu ha labayan, ampa mu inda pagkakitaan. Siyulan ku in ngan mu ha tandawan, ampa ta kaw inda di' pagkalupahan. Okay, time check. Waktu ta, manga tuwan, manga dayang, lisag 10, tag-isa na iban 23 minit ha maynaat ini. Yari kita nagbalik ha program ta Radyo Sin Kawman, yan in kalangan, no? Yan in kalangan namun, hambuuk ha manga kuwan. Ini favorite. Oo, malingkat siya, no? Malingkat siya. In amun, in kalangan yadtu. Alright, so ini, okay na kita kaina, ha, yaun ha pangasubu yadtu. So, awn na kaw kailangan, no? Awn na kakitaan mu na maiyan mu, panyap mu, pinakamahalga'. Pinakamahalga' na nabi, no? Nabi mu. Ini, kaya mu ba, malugay na rin, no? First aku nakagadji, awn tuud aku kabayaan. Lilos. First tuud na, yaun tagna' pa yadtu. First ku yan siya, paglabay-labayan ku, kaya mu ha town, bang kaw bata' school pa, di ba, bata' school, amun, ini, inday ku bang niyu paghinangun niyu ra isab, no? Pero tagna' aku, paghinangun ku tuud, maghapit aku pa manga tinda, no? Amun mangita'-ngita' sadja ba, mag-window shopping, no? Di ba, taas siya kita antes, no? Kay, porke, ha? Amun kuwan lang, inday ku isab, no, bang ini, unu in, kamu, unu in kuwan niyu, unu in biya' manga pagtaliun, unu in pagtaliun niyu, unu in tiyatali' niyu, sa' bu biya' manga laung ta mangita'-ngita' sin manga panyap yadtu. Aku tagna', yaun, ini, way lang, no? Malingkat lang siya. Ha? Hipag-abbu di' isab, bukun isab. Functionality. No? Amun, sawpama lilos, mami aku lilos, para unu? Para pagkitaan time, no? Pagkitaan waktu. In hambuuk tuud pa, tagna' pangarap ku. Tagna' ha, yaun amun lilos taga calculator. Yan, no? Amu, ini siguru pasal sin pagkakitaan ku tagna' in manga kamagulangan, no, in manga kuya, ate, dati, no, kasi parang biya' malingkat siya, no, amun lilos taga calculator. Pero bihaun bang aku maglabay, kakitaan ku in lilos taga calculator, tagna' yadtu kabayaan ku tuud, ha. Sobra, no, kabayaan ku tuud siya. Pero bihaun bang ku siya kakitaan, okay. Ha? Normal, normal da kuman siya. Amu yadtu nga in pangasubu kaina, bang kaw laung niya, no, dagangan biya' yaun, hambuuk panyap. Panyap. Ini, way aku dugaing matali', example, cellphone na, cellphone sadja, no? Dagangan ku bigla' biya' yaun, 50,000 cellphone. Biya' yadtu in halga' niya. Biya' yaun. Ini waktu nagbibichara, nag-istorya kita, no? Awn hidagang kaymu. 50,000. Pangasubu, bihun mu. No? Tanung, bibilhin mu? Hangkan na ini, ha? Depende. Ya, ini, kuwan lang man isab ini, pangasubu lang, no? Pero ikaw, unu, depende. Ha? 50,000. No? Mataud sa tu kuwan. Ini pwede, bang asubuhun mu in hambuuk ini nagbibisnis, in first magtiyanung kaymu, mataud sa tu, pwede na hipangapital. Di ba? Oo. Pero laung pa nga di, bang awn laung niya mabaya' mu laung niya bihun biya' yaun. Ba'gu kaw laung niya magdesisyun, ba'gu kaw laung niya kumawa', no? Ba'gu kaw laung niya gumastu, malingkat tuud in unu. Ha? Hi-assess. Hati niya, amun, biya' diin kita mag-assess ini, biya' magkuwan, no? Kuwanun mu muna. Taliun mu muna. Bang mu tuud siya kagunahan. Bang mu tuud siya kagunahan. Ha? Ampa mu laung niya ini bistahun. Bistahun. Ha? First pangasubu, awn ba hipami ku? Hawnu ku kawaun? Bang ku yaun bihun, awn da ba hipanggastu ku? Ha? Kasi in gastu, tuy-tuy yan, adlaw-adlaw. Yaun bihun mu magminsan. Adlaw-adlaw mu sab siya usalun. Sa' adlaw-adlaw sab kita kumaun, adlaw-adlaw sab kita maggastu. Awn pa ba makapin? Oo, so tu yadtu, ha? Tatlu yun, no? Muna laung niya, no, bang awn mabaya' ta bihun, yari laung niya magtitaliun mu. Muna, awn ba hipami? May pambili ba? Bang awn, okay, pasadu na, number one. Hikaruwa, amun sin hipami mu yadtu, di' ba malapay in hipanggastu mu? No, di' ba madadamay daw in panggastus? Ha? Bang di' da, okay. Hambuuk da kuman. In hambuuk, yari pangasubu, awn pa ba nakapin? May natira pa ba? Yadtu, tu yadtu. Bang isab awn pa, ha? Bang awn pa, awn hipami, awn pa hipanggastu, bukun nakapin, ha? Panggastu. Oo. Last na in nakapin. So, in duwa ini, amun hipami iban hipanggastu, bukun ini siya ha nakapin. Hindi ito siya tira. Dapat talaga, no? Hati niya, awn tuud para kanila. Bukun kapin-kapin. Kasi bang amuna ini mahunit, no? Bang in giyagastu mu, kapin da kuman, na duun kita medyo kahunitan. Ha? Pero laung niya, yari ha, amun ha topic ta ini bagay isab. Okay, baka kasi awn kaibanan, no? Tumubin, ha, di' kami makarelate. Di' makarelate kita katan. Makarelate kita katan kasi mayta' yaun hambuuk pa hambuuk, pakaniya-pakaniya, palingkurun mu in 10 tau. Hibutang ta na, di' na kita magpa-eksakto. Walu. Mamayta' yan, sin awn kabayaan nila. Ha? Ayaw pa kaisab sila. Minsan kita, minsan aku asubuhun mu aku bihun. Awn aku kabayaan, no? Bang aku asubuhun mu, unu in kabayaan mu bihun, biya' unu tumubin. Aku, ini, kuwan, samin mata. Ha? Pero bang ikaw asubuhun ku, siguru TV, atawa siguru, unu in pagtawag nila yan? Awn sa yan, component. Awn pa ba, unu in sound system, sound system na sa biya' yaun, no? Pero tagna' ito pagtawag component. Atawa dugaing in karaoke, dugaing sa biya' component, dugaing sa biya' cassette, dugaing sa biya' sound system. Inday ku, pero siguru in component, amu in, awn na Kuya Pons. Kuy! Ito, busy pa in co-pilot ku. Pero siya yan, kaya nga, ha? Cosa ba el diferencia del component pati kuwan, cassette? Karaoke. Di ba? Awn ito ba ito karaoke, component, cassette, sound system, no? Sibu'-sibu' ba yadtu? So yan na, yadtu lang, in tu yadtu. The next time, bagay, no? Next time na yadtu kita, atawa yaun kita ha situation na awn kita mabaya'. Atawa biya' yadtu, no, dagangan kita. Ka'numan ngaibu. Panyap. Yadtu magtuy in In tū yadtu magtuy in malingkat unahun, taliun, pangasubuhun. Awn ba hipami? Hawnu kita kumawa' hipami? Hikaruwa, ha? Medyo malaggu'-laggu' yadtu in sin hipaguwa' mu. Awn pa hipaggastu. Bukun na kapin, ha? Kasi in gastu, bukun yan kapin. Amu yan in, unu, ha? Amu yan in adlaw-adlaw. Gastu. In hikatū, amu yadtu, kapin. Mayta' subay awn makapin? Kasi di' ta kaingat-ingatan. Ha? Wayruun sa yan tau magtali' sin masakit siya. Kasi bang awn, na di' sa yan magpasad sin baran niya. Di' sa yan kumaun sin, ha, hikakangi' atawa sukang niya. No? Kung yung tao iniisip nila, or kung yung tao nag-iisip na hindi sila magkakasakit, kakitaan mu. Pero awn manga tau, ha? Awn manga tau. Pero siya manga hente, tapensa sila. Kay no quiere sila enferma, no? Di' sila mabaya' masakit. So, hangkan na, in hihinang nila isab, atawa in lifestyle nila, kuwan tuud. Ini bang manjari. Bang manjari amun laung niya hallian, di' kita, di' masakit. Oo, ini hinangun. Pero ini mas mataud-taud, di' nila, di' yan magtali'. Ha? Kaingatan na lang nila sin masakit kita, bang yan na in sakit. Ay, nasakit aku. Di ba? Bihaun pa lang ta kaingatan. Ubus pagpa-check up ta, pasal tuud yadtu ha, unu, awn kita, awn bawal, awn sukang na di' pwede katu', sa ini, pero di' ta taliun, mayta' kita magtali'. Na, laung sambat pa nila, mayta' kita magtali', utu mu bin, pasari, mahalga', makaun ta in kabayaan ta kaunun, minsan sukang. In pangasubu lang, no? Pero yadtu nga, balik kita didtu ha pangasubu. Na bihaun, bang kaw masakit, hawnu mu kawaun ini paggastu. Hangkan na didtu, importante tuud laung niya, amun awn makapin. Kasi in makapin yadtu, amu na lang pagtawagun nila, ini emergency fund. Ha? Emergency. Kasi bunnal niya, awn isab kita manga kasubukan, kapangayuan tabang, pero, ha? Ma-emergency ra isab sila. Ma-emergency kuwan. Unu yan? Di' nila expected. So, iyanun kaw na, wayruun sa ini, but, di ba? Way kami nakapagsakap na pabusan kaw. So, mas mahunit yadtu. Okay. Yari, lisagan pa ta isab bang 3 tag 4 minit, hamay natin ini manga tuwan, manga dayang, ha. Oo, ayaw man isab laung ta amahan dugalan, no? Pero manga ini, manga kuwan sadja, laung ta story, story, ini kiyapangawaan, kiyaputan ta isab biya' manga awn manga, no? Awn manga malingkat marayaw isab kapamintangan na ini manjari ta isab biya' kitaun, sulayan, iban awn isab kasabunnalan niya, di ba? Kan nangyayari talaga yan araw-araw, no? Adlaw-adlaw. Hangkan na next time, bang awn mabaya' mu bihun, no? Ini, bukun mahunit. Kita' mu bagay, pagkita' ku sin kuwan yadtu, pagkita' ku sin patta' yadtu, awn diyaragang, no? 60,000, kanuman ngibu, ba'gu pa kunu' katan, ba'gu pa. In battery niya kunu', in battery, atawa in battery, kuwan, yaun pa siya ha manga 95%. Unu in hati niya tuud mu bin, hati niya bukun pa tuud kuwan in battery. Di', bukun pa siya day-day magkalubat. 60,000. Ubus, awn aku, yari sa ba, makakatawa siya, pero inday ku, unu in, bang baha' kamu, no? Bang baha' ikaw, in asubuhun ku, ha, unu in matali' mu sin biya' ini style. Ha? 60,000, pila in ha kalendaryo, no, sin Gregorian calendar, amun pag-usalun ta kalendaryo yan. Kasi awn, di ba, awn Muslim calendar, awn Chinese calendar, awn, unu pa manga klase sin manga calendar yan. So, awn, dugaing-dugaing. So, pero in usal ta amun universal, amun Gregorian calendar. In adlaw, in itungan sin adlaw pila, 360, 65? To, oh, no? Labi 700, ada ini kanuman, labi, no? So, taliun mu, katuy kunu', yaun, magbista-bista kita. Kuwan ku, natali ku sadja, oo. Amun, Hisiyu katu', no? Kamu ba nasubukan ba ninyo dati yung gusto mu mag-bike, di ba? Pero way kita hipami-bike. So, unu in paghinangun ta? Magsukay. Mag-computer tagna', no? Siguru ha manga nagdurungug, unu pa in manga pagsukayan niyu tagna', sin bata'-bata' pa kamu, para amun pagpanayaman niyu, na imabut siguru manga 2 tahun, 2 tahun. Adlaw-adlaw. Bukun man sa laung ta adlaw-adlaw, sa lawm sin hangkapitu, manga makaupat. Hibutang ta kunu', no? Siguru, 20 pilak, 20 pesos times 4. Hangkapitu yan. Ubus bihaun times 365. Oh. 20 pilak, upat adlaw, ha lawm sin hangkapitu, 80. So, ha lawm sin hangkatahun, upat adlaw yadtu, ha, every week, ha, hangkapitu. Ikuan ta na sadja, hangkapitu upat adlaw. So, ha lawm sin hangkatahun, 29,200. Panyap yadtu, ha, panyap amun pag-usalun pagpanayaman, sawpama, ini pagkompyuteran, atawa 20 pilak, ha, ini hangka adlaw. Hangka jam yadtu. Oo. Kasi katuntungan ku bike, tagna' bike, no? Magsukay kami tagna' bike. Hangka jam, bang amun biya' bike, kulang in brake niya, no? Si keret, si man rent to bike, kabar nuway le brake, 10 peso. Bahala' kaw mag-brake, ikaw in mag... Ha? Ali na San Roque, na kuan, na Pasay. Ha? Shout out, hello, buenas, no? Good morning ha manga Bernardo family, no? Baka awn nagdurungug katu'taniyu duun ha Estrada. Oo, no? Ubus mag-bike kami tagna' duun ha Estrada. Awn yan Estrada, no? Estrada Drive. Harap kami pa Pasay tagna' duun ha San Roque. Mag-bike. 15. 15 in Sutterville kami magsukay, no? 15 in way brake. Pero bang biya' manga high-end, amu biya' manga malingkat siya, yaun kuan, 20 or 25, ha? Biya' yadtu. No? So, kuan yadtu, na imagine, hangka jam, hangka jam sadja, hambuuk kuan da. Hambuuk biyahe ra. So, subay manga kuan, manga 2 hours, 2 jam. So, pila tu, kayman pilak, 50. Unu in piyag-istoryahan ta dini, ha, utumubin, panyap, siyusukayan, bat kita makapanayam, at makapagpanayam, atawa para, bat sadja kita makausal, no? Talium yadtu. Sige daw, pensa daw tu kabarangay, no? Akal tiyempo kuan, ha? Ayaw na biyayaun kasi di ba? Oo, siya na kita rason ara, awn na kita reason biyayaun. Di' yu tahugaw tumubin, di' na aku magpanayam. Oo, pero ba, amun manga bata'-bata' pa kita. Ha? Siguru nakalabay isab kita yan katan nakasulay. Misan in magbangka. Ha? Magbangka-bangka kami tagna', no? Magsukay. 5 pilak. 5 pilak, no? Kuan lang, hambuuk balikan lang yadtu. 5 pilak. Bat sadja makabangka-bangka. Kasi tagna' biya' yadtu man, no? Bang kita way hipami, manukay kita. Ha? Di ba? Manukay kita. Ubus, manukay kita, limited pa in ora, limited pa in waktu. Pag-ubus, ini, kuan tuud, kuan pa tuud kita. Excited kita makausal, no? So, pasal sin mabaya' kita makausal, balik-balik, no? So, di ba? Yadtu nga, manga makaupat, ha lawm sin hangkapitu, 20,000, 20 peso, 20 pilak, so pila yadtu hangkatahun? Ha? 29,200, di ba? Unu in kuan ku, ha? Unu in mabaya' ku isab hipaabut hiparatung katu'taniyu. Yaun, biya' diin ba, bang biya' diin kuan ta. Biya' diin ha pikilan ta, no? Biya' diin kita, biya' diin pagpikil ta. In panyap awn kita biyaun. Di' ku kaya ta bang pila sin mu nabi in panyap mu atawa in cellphone mu. Ha? O, hibutang ta kunu', biya' na, 10,000. Ubus, ini pag-usalun mu, ha lawm sin ini hangkapitu, no? Pero, bang kaw awn cellphone, adlaw-adlaw yan. Pila jam, yadtu in pangasubu, pila jam hangka adlaw mu pag-usalun. Ha? Di ba? Pero amun tagna' magsukay kita, Ha waktu siyukayan mu na, usalun mu tuud. Para di' sayang. Di ba? Para di' sayang, no? Magpanayam, di ba? Magpanayam kita games. Oo. Magsukay tuud, panayamun mu tuud para di', para yawat laung niya, no? Amun sulit laung niya, el kuwan, yawat gayud, el unu yan, in bayad, no? Para tipid, para sulit laung niya in bayad, ha? Kasi dapat usa gayud, no? Usalun ta tuud, magpanayam tuud, ayaw di' mu laung niya sayangin, no? Kasi limited lang el ora. Ha? Oo. Ini in mabaya' ta sadja ini hibayta' isab ba yaun. Sulayan mu ba, no? Sulay ba? Amun estimate-un in amun asubuhun ta in baran ta, in manga panyap awn kita biya' yaun, bang baha' ini siyukayan ku. Bang ku baha' siyusukayan ini. Pila jam, iban pila adlaw ku siya usalun. Pila adlaw, iban pila jam ku siya usalun. Kaya tamu ba kainum, ini, di' na kita madtu isab pa kaibanan. Amun kita sadja, ikaw iban sin aku. Ha, in pangasubuhan ka na laung niya, para di' laung niya sayang. Iban para karihilan amun, ha, marayaw kamaksuran, labi na, di ba? Ha manga unu-unu pagkagastuhan ta, manga kapanyapan awn kita. Ha? Duun ta siya hikuan. Duun ta siya taliun, bista-bistahun. Ha supaya in paggastu, ha? Iban laung niya ha supaya in amun panyap awn kita. Siyempre, mas mahalga' in tau dayng ha kapanyapan niya, dayng ha kapanyapan, sa' ini isab amun, manjari mu hibutang siya na laung niya, mahalga' na isab in panyap, kasi amu ini in timatabang na ha usaha, oo, ha pag-usaha ta, iban ha, habang, di ba, awn kasi, dumatung in waktu kahatihan mu, atawa kahatihan ta, in amun manga biyaan laung niya klase sin mindset. Ha waktu bang kaw yaun na ha situation. Pero bang laung niya amun ini in biya' panyap, bat hipang-sputing sadja, hipanglali-lali sadja, ha? Marayaw pa kaw laung niya humali-hali. Hali-halihan mu na, ha? Ini di' yadtu laung ta amun makatabang, no, labi na. Oo, didtu sa balik kita didtu ha manga pangasubu yadtu, ha. Ba'gu, no? Amun laung niya ini ba'gu kita gumastu. Ha? Gumastu ha manga unu-unu, labi na manga kapanyapan, ubus medyo laung ta, ha? Amu laung niya mahal. Mahalga'. Malingkat balikan ta muna in pangasubu yadtu. Balikan ta muna in pangasubu, no? Amun ini bang baha', ya, in pangasubu laung ta. Kuwan, mausal ba? Atawa hawnu ta ini usalun? Ha? Awn ba kita, awn hipami? Awn pa ba hipanggastu ta? Iban awn pa ba labi? Oo. Ha? Awn pa labi. Mayta' yan in amun natali' ta atawa pangasubu. Ha supaya makaiyan kita isab na bukun balik-balik in sitwasyun ta. Ha, bukun balik-balik. Kasi mayta' bang balik-balik na siya. Subay da isab kita awn hinangun. Para di' na yan magbalik-balik, no? Amu, inday ku kaniyu sa ha bay, pero kamu, no? Amun manga hayup, manga siwi'-siwi' ba? No? Manga, yan, manga tabiya' yan, ha, laung ta, manga nagkukuan, amun manga ini, manga ambaw, manga kuan, di ba? Yan sila. No? Di' mu manjari yan, no, na normal na yan, yan sila, no? Subay kita awn hinangun. Kasi magbalik-balik sila yan, pasal sin, awn laung niya, ha? Awn yan awn pagbalik-balikan nila. Awn yan biya' balik-balikan nila, in pangasubu unu yadtu. Iban ha biyabalik-balikan nila yadtu. Unu isab in hinangun ta, ha supaya pagbalik nila way na didtu. Oo. Awn kasi time, kita, ha pagpasad ta sadja, hangkan nabalik-balik siya. Bagay, patumtum sadja isab ini. Patumtum sadja. Na in panyap, usalun ta. Usalun ta. Sa' amu laung niya in pagpahalga', ayaw ta kalupahan. Mas mahalga' pa rin isab in sibu' kita, manusiya', piyapanjari sin Tuhan. In manga tau biyutang ha kabuhi' ta. Mahalga' yan sila. In panyap, makaganap da kuman siya ha pagpalingkat. Pero bang importante, bang halga' in pagbicharahan ta, mas mahalga' pa rin in manga manusiya' biyutang ha kabuhi' ta, in pamilya, in bagay, in amun, ha? Sila in number one, mahalga', in manga panyap, pagpalingkat da kuman siya. Ha? Di' matalus laung niya hambuuk lingkuran in history ta ini. Hangkan na, ini magbalik kita. Ha? Magbalik kita. Okay? So, standby, manga tuwan, manga dayang, yari na laung ta ini manga pila kalangan hipasampay pa manga kabarangay, sa'bu kamu sa laung ta ini munda-hunda Tandawan, nakamonitor, nagdudungug ha Radyo sin Kawman. Magbalik in program. Kasi-lasa ku tuput mawn kaymu. Kasi-lasa way nasibuan pa baran mu. In baya' ku wayruun makaliyu. Sapantun kaw ku malati mu ha atay ku. Misan masakit pa baran wayruun makunun. Taymaun in masakit, sakit tangisan ku. Taymaun ku na, misan kaw malayu' na. Taymaun ku na, misan kaw dayang ku wayruun na. Sa' taymaun ku na, misan kaw taga limbang na. Sa' taymaun ku na dayang, taymaun ku na, taymaun ku na, misan kaw taga limbang na. Sa' taymaun ku na dayang. Way nasusunan sin takas liyabayan. Mahinang palit tuking iyukil ha pangatayan. Taymaun in masakit, di' na kaw kapindahan. Sampay kunu' pa waktu sandalan pagtangisan. Taymaun ku na, misan kaw taga limbang na. Taymaun ku na, misan kaw dayang ku wayruun na. Sa' taymaun ku na, misan kaw taga limbang na. Sa' taymaun ku na dayang, Kita duwangan lasa maglaba. Amu ku hiklas min pangatayan. Kalipatun na aku ha lam na. Waktu ta, manga tuwan, manga dayang, lisakan pa tag-isanay, bang kayman tag-7 minit ha maynaat ini. Yadtu isab in topic ta ha adlaw ini, continue ta kunsumi isab in part 2. Oo, malingkat, no? Amun ini, manga kuwan lang, ha, manga amu na man ini tiyu' laung niya observation, no? Labi na ha bulan ini, mataud na isab manga kakursunadahan ta, no? Istori-istori kita iban sin manga kabagayan. Manga tuwan, manga dayang, patumtum sadja isab way nagpasaula-ula in taymanghud, in anak ta, bagay niyu isab yadtu bin ini ha manga story topic ta yadtu isab laung ta maniyu'-tiyu' amun pagpatumtum sadja. Bang awn isab biya' manga laung ta maniyu'-tiyu' atawa laung ta biya' manga limawi way imamu ha pangdungug sin kamu, mangayu' kami isab maap, pagmaapan ini way laung ta piyagtuuran. Way pagmiskin, way pagdayahan, sibu' kita nakiulungan sin Tuhan, way dakula', way asibi', Tuhan di' magpami'. Aku yadtu bin in anak taymanghud, bagay, badi-badi niyu isab, way maitum, way maputi', way dakula', way asibi', Tuhan di' magpami'. Ayad-ayad sin baran, kamaya' kamularan, pagbalikan, mura-murahan isab makabalik kunsum. Same time, same station, dii ha 1116 DXAS, your community radio. Magsukul ha kasi iban lasa, kami isab makasi malasa, pakaniya-pakaniya. Kamaya' daran, ayad-ayad sin baran, mahuli. Wassalam. Ha lambay ta bayang-bayang ku, kita duwangan lasa maglaba. Amu ku hiklas min pangatayan. Kalipatun na aku ha lam na. Amay na aku lasa, mitudu ka masi, mariyum jantung ku. Bang iyapay kasaan ku, please forgive me, my love. I just want you to know you're always in my heart. Bat na in tuyuan ku nalilungay, kami mun pangintuman ta duwa, ngampun ka bang iya sa dilala, atay ku maya subay duiya. Amay na aku lasa. 1116 DXA.